Ho, ri, ri khamjak. Ri pura ses. O pura pat pat khe nai bikha. Naikha le. Naikha. Naikha na. Tabuk. Ei, kagos rok. Yang khuluk naikha. Ei, yang naikha. O kunani no lakikha. O kunani. Abo naikhala tai kwrwino. Borok tong nai di, borok. Borok naio. Borok naio. Media rokno belai kheno hambai, joto media oro haimani bagwi. Chwng khobor mankha, chwng tini chini MDC, chini borom gwnang Ganesh Debbarma bini babuni ter dino thang tongmani, aro mai chalai tonglai phuru. 7:50 o chwng khobor mankha, oro je hor nang tongkha. Hor nang tongkha hwnkhe logi logi chwng mai chaiwi phailaikha. Ani logi tongo, ani parani khoroknwi. Borok sono chwng mai chaiwi phai pailaikha. Phai pailaimani pore oro nuk phaikha je hor joto jaga nangjak. Nanglaimani bisingo ani parani borok rok belai kheno mane tamo hinwi sanai borok kha thansa khe samung khailaimani bagwi hor 90% buthar khibkha. Ang pore je fire service rok phaimani bongni ekdom 100% failure, chwng bai khe sai mano 100% failure. Chini o Jirania sub division bisingo obono tamo hinwi sanai fire service tongmani oborok chwng khe failure wngkhe, 100% failure wngkhe abo kunu dino chwng tamo hinwi sanai bono accept khaimaya. Bai khe borok hor butharnani haimani se bongni machine tubuya, je chikon machine, ha. Oro gari haiya, thik ase chwng sai mankha, but bongni machine tubuya, bong machine tubuya chwng teibo hor dotini buthar mankhamu. Chwng saimani thangkha bong bini oro mai kariya thaisa tongo, kariya thaisa chwng saimano chini Tiprasa rok wngkha mai goniyawi dao. Abo wngkha prai 60 theke 70 mon bini oro mai tongmani, am purano damage plus musuk phalmani rang tongo. Prai borok musuk phalkha dui jora, dui jorani dam unumanik chwng hisab khaimani pore 2 lakh theke 2.5 lakh rang tongo, rang bo khamkha. Tai oro bini hamjwk sajwk rokni ornament tongo, rangchakni je ornament, amo bo pura khamkha, tabuk bo chwng naituk tongo, abo maya kho. Prai unumanik chwng idea khlaimani theke prai 8 theke 9 lakh ni bisingo bongni manwi pura damage wngkha. Aboni bagwino ang chini proshasonrok no sana muchungo, fire service, erkon fire service wngthung, je actively fire service samung khainai. O Jirania sub division o amtwi fire service hwnkhe abono chwng kunu dino accept khaimaya, tei hwnkhe borok bongni machine hamya, kaisa machine hamya khe kainwi tubudi. Borok tamo wngkha bongni machine hor khamwi tong ponjo se chwng 90% paran borok se buthar khibkha, tei 10% pore se borok butharnani gonta khanik nang thangkha. Aborokno chwng sana muchungo, message rwna muchungo, obo hai chwng fire service nangya, nangkhe uthok twlangdi, amtwi fire service, nangkhe chwngno kwtal fire service baidi chwng Radhapur under o chwng kaisa fire service nango, Khumulwng under o, headquarter ni under o. Hwnkhe je borok fire service tabuk bongni koktwma twi mankha, borok motamuti success wngkha, motamuti atkiwi narak mankha mairok hwnmani khe bwswk jotwi kubui obo. Abo hwnkhe fire service rokni bongni mileage nana bagwi se do. Fire service rok wngkha, chwng highway porjonto se fire service rok hor bwthai kho. Paran borok je yak bai yak khe je thansa khe je help khlai lai phaikha. Ang bagwi ang paran borokno belai kheno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Borok belai kheno kha thormani bagwino tini oro hor butharkha, 90% chwng hor buthar khibkha, hor butharmani poreno fire service phaikha, fire service pore borok tamo khlaikha, kisa sa tai 10% horno borok butharnani bagwi prai gonta khanik ang thaising bo saka, gonta khanik nang thangkha borok hor butharnani, obono borok buthar laikha, aboni borok mane success wngkha hinwi sao. Abono khe ang kha bai, ani bwkha bai ang bongno kunu dino somorthon khaimaya. Borok teibo active wng nangnai, fire service, fire and safety. I want them to be more needful to all the people of the subdivision. Borok sao lama hamya, lama sikon phaimaya hinwi, je lama hamya guruk. Ano garak chal guri fire service. Ang bongno phunuk rwano. Bomtwi lama abo. Bomtwi thangya bo ang bongno phunuk rwnai do. Hingke borok sao bong to borok bai bongni je sana tang saka, ang ano gari chal guri ang phunuk rwano gari bai khe phaiya. But borok plus swkang wngkha tubliya bongni je machine, je chikon chikon machine, je fire safety ni machine abo tubliya, ang bagwi borok kisa late thangkha. Mane bongno bo ang kunu hamya saya, je bong khlaina tang khlaikha. Tophano tei kisa swkang hai khe, plus borok je swkang hai tei je dui jon bong machine o chikon machine tub khe abo hor butharjak thangkha swkang. Amswk damage wng lakha mo. Ang kha khlaio ta. Je borok samani mote nongno samani khe tabuk khe bwswk rok khoti rok wng khna je anam. Nongno thaisingo mai tono. Ha. Mai tono tei bong plus oro nukao bo mai tongo bosta bisingo. A mai rokno chwng onumanik khlaiwi je rangchakni manwi soho, ha, musuk phalmani rang bo tongo. A musuk phalmani rang rokno romwi chwng 8 theke 9 lakh estimate khaikha. Hingkhe ang borok bai, omni pore ang SDM no phone khaikha, SDM no ang saka, omtwi omtwi tongkha, SDM bo logi logi no bongni fire service rokno phone khaikha, tosil rokno phone khaikha. Actually, obo to Jirania under tosil do, but Jirania under ni tosil, erkom khe je unpunctual. Ano puila Belbari ni tosildar bai Nagaon ni tosildar se phone khaio, Jirania tosildar hingkhe ano phone se khaiya ko. Ang bagwi ang belai kheno tamoni sanai kha khamchak bongni bagwi. Tang hingkhe chini Jirania tosildar se ano phone khaina mani. Bong se swkang ano Belbari bai Nagaon ni tosildar se ano phone khaio swkang. Ha, inquiry ni bagwi. Abono hingkhe belai kheno ang kha dujak, ang kheno SDM bai kok sai tongo, om bagwi. Ha, bono ang tam tam step na nang, bini bagwi ang sanai. O borok rok khe kunu khoti rok da wng khna abo? Borok kunu khoti wngya, borok kwpal kaham, tang hingkhe borok phatar thanglaijak. Tabuk ba Christmas season, Kerala thalaijak ba jotono kunu wnglailiya. Ang bagwino Bhagwan no bachi rw. Mal mata rok khe ki kunu khoti rok da? He, mal mata kunu khoti wngya. Om para hingkhe tam khe? O para hingkhe Khutamara, Saidra BC, tosil hingkhe under Jirania tosil da. Nok malik ni bumung khe? Bijoy Debbarma, buphang bumung khe Shambhu Debbarma. Late. Ai khamkha, rang khamikha, ri khamikha, trang khamikha, almari khamikha, khat khamikha, pura kham khamikha ni nok. Bahai khe khamkha saja man? Abo mum phuna tini kham thangkha jaga ta. Mum khe bahai khe kham, mum bai bai abo. Mum khe sabo phnangwi kwlang abo? Kham so. Phnang kwlang thangkha. Hingkhe bahai khe abo hai khe thangkha? Almari kham ta, almari thangkha. Kata hor, almari khamkha ba hor kabi kata, ori tongri. Oh, almari. Current rok bai short chaya da? Kari, kari. Almari saka o mombati phnang kwlang kha bai ta. Norok khe biyang thang? Oro kumu ke khobor bo, hwnwi thang jaga ta. Biyang abo? I kumura o. Oh. Gao phai sabi bai khe ko gari phai sing khai tongo. Tanro aswk khe, ang bo aswk khe tanro hwnwi hwnwi. Nukhung khe khamai mani abo ta nini tin nok da na som nok abo? Tin nok ta. Khamai khe. Mai rok khe bwswk rok khamkha? O kong nuk ri mai bwswk tong nai bi joto no. Mamani mai kuphas khaile ko ang mai mamani. Nok bisingo tongo khe? Nok bisingo tongo mai. O nok bisingo sa beng khamwi khe beng pura khamwi khe. Almari talmari beng khamwi khe sab khamwi khe pura. Bwswk ni khoros rok thangkha na tabuk jora? 1 lakh rok ni wng laio hisabo. Nok bo thangkha, mai bo thangkha. Ani mani simi 1 lakh ni oro mani tong hisabo tongo. Nukhung thangkha. Nukhung to alada siko, nukhung teibo dam tongo, nukhung to. Tabuk tam hwnwi norok kok kwchanai mane tam kha khamkha bahai samni oko. Nini document rok? Khamkya. Nini document ration card rok khe to tongkho? Khamkya. Kagoj potro document to tongkho? Tongwi khamkya bo phai khamkya tak chi mi ration card khamkya beng kwrwikha. Kunphu kwrwikha? Kunphu kwrwikha na? Khamkya beng pura. Ration card khe tongwi beng khamkya sa pura. Ration card khe APL la na BPL? APL. BPL. BPL. Nwng mai magana mana bwle? Oh. Nini bwsa rok khe khorok bwswk? Bwsa kwnwi, masa to hamya thangkha, tai masa nogo no. Nogo no. Bo khe nogo kwrwi de? Borok ko uchang khija habu kel thangna ko jangla o. Hwnkhe nogo kwrwi? Kwrwi. Om para khe tam para? Kutumara chini bo. Nini bung tamo? Bijoy. Bijoy Debbarma. Mai rok, nok rok bebak abo card rok chirokjak tongbai bebak no abo sap. Mai rok khe bwswk khoti wngkha na nini? Mai rok 60-70 mon rok. Je kham thangma khe? Nok khe tam tam khamkha nini nok? O nogo card rok rungjak tongo, nok swnamna hwnwi. Nok bisingo tam tam manwi tong? Ri chum kha dal male aro bebak no goina kan tongo abo. Oko chain bo, chain bo tak rwmani koso abo bo thepajak ya abo bo tongo ah jaga o. Rang ri rok khe bwswk rok khamkha na nini? Tisajak. Rang ah jaga oko mani musuk al kaisa phalmani oko mani nok swnamna hwnwi abo bebak thangwi kham. Bwswk rok tongna nini onomanik? Emne 1.5 lakh, 2 lakh wngano. Je rang khatimani. Hwnkhe tai tam tam tong nini? Kisa misa tongo, bwsai bwsa bai bo a phal bwlai kisa misa wngkha abo bo 10,000 moton wngano tongo. Abo alada. Alada. Khe nini je alada rang khe rangchak risa khobwi bwswk rok wngna onomanik? Chain tangsa tongo. Tai tam tam tong? Tei churi kongnwi. Kagoj document rok khe? Kagoj document pura khe kok sumana. Aborok kham thangbai khe? Ration card rok? Ration card thangbai khe. Ration card khe APL na BPL rok da? BPL. BPL. BPL no mano? Hwnkhe yang nok ni saka tin rok bebak no kun tam tam baki tongkho tabuk se jora khamjaya rok nung? Tai kunu baki kwrwi khe pura kham thangbai kha. Tin tan cha hao kwlai thangbai kha hwnkhe. Tabuk norok boro tongnai? Tabuk tongna jaga to kwrwi tabuk, maiching kwchangma tabuk tongnai abo chinta ta. Ta hapang twi khe norok tam sanai tabuk? Abono norok, norok takhuk borok jotono abono naisigwi chubabai di ta kisa. Nini nogo to tongna bo kwrwi kha, chana bo kwrwi kha, nok nukhung se kwrwi kha. Abono hapang tini nwng tam kwchanai? Abo je chubai mamani khoksa khoknwi je chubai mani bo chubai thung. Nini to sompoti se kwrwi kha. Tabuk borok tongwi chawi tangnai abo se kok, nokbo kwrwi, kwrwi bo kwrwi. Norok khe borok thangwi abo hai khe kunu kebo saimanya bai khe khamkha bo. Ang khe nogo kwrwi, ang buini para se kirton thang tongwi borok. Khorok bwswk tong nong nogo? Khorok bwswk tong nong nogo borok? A nogo to hamjwk bai sajwk bai khoroktham tongo. Khoroktham tongo. Aboni bisingo je nok khamphuru hwnkhe ke khoroksa phano nogo borok kwrwi? Nogo kwrwi rijak. Biyang thangbai khe na abo jora? Borok ayang biyang da o church o thangbai bo borok bo, borok bo. Hwnkhe bo chini nokni bo abo bo. Buini yang thang bo nogo kwrwi abo bo dukano to borok thang tongo. Bahai bahai khe je khamani abo je manwi rok je tongmani bwswk rok twi baisi narwk mankha na tabuk fire service phai? Kunu pha maliya bebak no. Bebak khamkha. Bebak kham thangkha. Fire service phaimani hwnkhe buphuru phai khambai pai de phai na khaimya sini de phai bahai khe? Khaimya khambai sini no phalo phaikha to pha borok bwtharwi maliya gari ongkhorwi maya yango. Oro lama chikon, gari hamwi maya, abo bagwi chini problem kaisa ah jaga bo. Hwnkhe o jaga phaino phaikha, kaisa gari hamya ba chwng twi rok kaham khe rwi maya, pore pump rok tuklaino chwng khub kosto khe prai 200 meter, 300 meter wngkha na. Abo hai carry khainai pump rok chwng hai khe twi ma hai khe. Omo hai bisingtwi chwng horno je paisa chwng bai khalai kha tamo. Bahai bai bwswk rok khoti wngkha na je nokni? Khotini poriman khe hanmani Chwng to tabuk swk abo romwi maya, nokha bo sai mano bwswk khoti. Tamo tamo man phaikha norok je phaima Ma phaima to oro tabuk to safety tongo mankha, mai rok le kaham khe safety muram ni mar mankha. Hai phano a mai bo twi bai siwi na damage wngkha. Omo hai rok. Borok rok kunu injured rok kwrwi ya? Borok to chwng jeto check khainaima joto to borok to khoksa phano oro injured person rok kwrwi. Kunu deramung kwrwi borok ni omo hai rok. Hwnkhe nok nukhung se je sompoti je nok bising manwi rok, abo rok khe Abo rok khe bebak no khamwi pai thangma khe. Bebak pai khe. Sudo mai rok khe yang phatar torjak barenda o abo safety tongkha. Sir, nokni mote khe bahai khe khamkha na, electric bai jang na bahai khe khamjak? Chini je iko naikolma jaga hwnkhe chini je investigation no sare hwnkhe abo current hoite no wngkha khe chwng khe uansuk tongma hai ya. Current. Hwnkhe je khoti wngmani je nokni manwi hoite je borok to wngliya. Hwnkhe aborok khe bwswk rok khoti purno wngkha na je bongni onomani. Nongni nukma mote. Nukhungni borok bo chwng kaham khe malaya ba chini hisabo hwnkhe. Je nong nuk kwkham nukmani ama. Kwkham de jara chini je nukma joto hwnkhe chwng tabuk jora chini onumani kwrwi mano 3 hoite 4 lakh taka rok amo hai rok khoti wngkha hinwi chwng uansuk ta. Bo para wngna sa tabuk khe, bo para. O para khe Khundomara hinwi sata borok khe. Koita somoi rogo norok abo khobor manwi phaimani? Time to thik chwng abo khel khailiya, time chwng call khaima log logi no suti bwkha. To phai sokphaimani time rok khel khaijakliya chwng aswk. To bwswk anamanik rok kono time rok? Anamanik abo 7:40 ama hai rok khub somna. Nok malik bung rok sai de mankha sa? Nok malik bung la tabuk laga chwng collection khaiya kho, chwng tei hisab sa pore abo jogajog khainai hwnwi collection khainai mano chini manwi rok tabuk equipment no chwng tabuk gari o shifting khaigana, tarpore chwng twrwk twrwk abo collection khaina hwnwi uansuk tongkha. Bahai bahai khe norok to gari chitok maya, bahai bahai bwswk kosto ni bising twi omo hai khe bwthar kha? Chitok maya to puila oro borok address rwkha, girja kwcham bwskango oro phaidi hwnwi sakha, ah pore phaimba laha lama belai chikon ni osubida ni karone aroni girja borok charge khlai tongnai rok sakha, norok yang twi thang maya, nok gari kotor chakya, norok o je phaimana lama ni a haka twi kaui nai, eng mura twi thangwi guri phaidi. Omo khe borok statement rwkha. Hwnkhe aboni todop onusari no chwng phailikha, phaima bo bwskango phai nuk phaikha, nukma pore o nukha je gari a habwi maya maya condition o. Hwnkhe chwng je gari place khaima ba je spot jaga je hor khama jaga, kwrwi phano 200 tei 300 meter se chalo omo. Omo hai ta. Hwnkhe bahai khe tubu apso jora motamuti rokha, mai rokno rokha khaima. Mai rok rokha khai ko chwng phainai chwng abono hor bwthar abono chwng control narwkha. Tam bai hor bwthar kha no? Chwng kai ko chini pump machine tongo, duita engine tongo, a duita engine bai chwng abono pump use khaikha. Chwng ekta delivery hose ko abo use khaikha. Abo onusare chwng abono hor bwtharnai o control tongma kha ta. Norok khe bo jagani phaimani? Chwng khe Jwlaina fire service ni. আজকে 23/12/2025, সন্ধ্যা রাত্র প্রায় 7:55, এমন টাইমে একটা আমরা খবর পাইছি, রাধাপুর পিএস আন্ডারে খোটামারা বিজয় দেববর্মার বাড়িতে আগুন লাগছে। তারপরে আমরা আইলাম, আমরা আসার সঙ্গে সঙ্গেই ফায়ার সার্ভিসও আইছে। রাস্তা খুব ছোট, ফায়ার সার্ভিসের গাড়ি আইতে পারে না, অনেক দূরে মেশিন রাখা, তারপরে তারা ছোট মেশিন আইনা ইয়ে করছে, এলাকার লোকও হেল্প করছে। ঘরটা পুড়া গেছে, কিছু ধান টানও পুড়া গেছে, শৌচালয় আসলে। স্যার, কত পর্যন্ত? ক্ষতিপূরণের এস্টিমেট তো ধান কি কি ক্ষতি হয়েছিল আপনি একটু দেখছেন? না, এটা তো ঘরের জিনিসপত্র, ধান টান, খাট পালং, এটি তো পুড়া গেছে। আপনি কি খবর পাইছেন নাকি? না, এটা ইয়ার মধ্যে আমরা এমন কিছু পাইছি না। এখন তারা দেখবো, ঘরের মধ্যে টুকটাক তো টাকা থাকতেই পারে মানুষের, এটা কইবো। তা ধান টান তো কত পর্যন্ত ক্ষত পড়েছে না হয়েছে এটা? কত ক্ষতি হয়েছে না এটা কইতে পারবেন? ধান তো বস্তা ভর্তি ধান, উপরের ধান পুড়া গেছে, এমনি পুড়া গেছে। কিছু পুড়া গেছে 10-12 মন, আর কিছু ভালো আছে, এটাও আগুনে ইয়া কি ভালো আছে, এটা পরে তারা খুললে ইয়া করলে দেখতে পারবো। মানুষের কোনো ক্ষতি হয়েছিল না, স্যার? এটা না, মানুষ কোনো ক্ষতি হয়েছে না, তারা বাড়িতেই আসলো না, তারা কীর্তনে গেছে গা, একটা অনুষ্ঠানে গেছে গা। পাশের ভাইয়ের বাড়ির তারা খবর পাইয়া জানাইছে, এলাকার লোক আইছে, হেল্প করছে, লগে পুকুর আছে, এটাতে জল টল দিয়া ইয়ে করছে আর কি। কোনো অসুবিধা? দেরি হয়েছে, ফায়ার সার্ভিস তো খবর পাইলেই আইয়ে, কিন্তু রাস্তা এত ছোট, ফায়ার সার্ভিসের বড় গাড়ি তো আইতে পারে না। তারা প্রথম এমনি আইছে, তারপরে গিয়া সেটা আমরাও কইছি, তারপরে তারা সাহায্য করছে, ইঞ্জিন হাতে করে আনছে, মেশিন আইনে ইয়া করছে। মেইন হলো এলাকার লোক রাস্তা বড় করে দিতে লাগবে যাতে ফায়ার সার্ভিস আইতে পারে। ফায়ার সার্ভিস তো আইতে না পারলে তারা তো আর হেলিকপ্টার আইতো না, তারা আইছে কিন্তু মেশিন তো আইছে না, জল দিব কেমনে? তারপরে আবার গিয়া তাড়াতাড়ি তারা গিয়া হাতে করে আনছে মেশিন, আইনা সেরা ইয়া করছে। রাস্তা খুব ছোট, আপনারাও দেখেন না। ঠিক আছে।